Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngaikhom diu chu ahile, keiman kasut mipa kiti hi kiti thusim ahin. Hiche thusim hi ka thusim sut ho lah a, asimdoh hon angainom loi tah uleh, ana lhilunpiu thusim khat chu ahin. Tuni phat a subscriber ngailut jal a hin bolpeh 7K ihung lhin u toh kilhonin, hiche thusim sautah hi lunglut tah in ana ngaikhom u hite. Amasapen in thumakai chomcha gasei to diu hite. Mipa kiti hi insung bulpi ahi ti hephalouva, khamna thei thil hoa ngol mipa atam lheh jeng tan ahi. Chule lam chom choma setna hoa kisa chavai a, aji le achate khankho ding jeng jong gelpha louva kingolsah mipa jong adimset tai. Insunga bulpi mipa silung amol tengle, insung chu acham louva setnan amano jeng ahi ti gelpha louvin, keiman jong hiti hin hinkho kana mang e. Athusim in lut tau hite. Kajopan eidalhah lhonna kum ni ache tan. Kachunnu toh kapa puldouna jeh in lungleng vai tah in hinkho kamang lhon e. Insunga nei le gou vang kapan thil tampi eina lamdoh peh in, hiche jeh chun sum le pai, neh le chah, sil le chen ho avang kaboi lhon deh poi. Nei le gou ijat in tam jeng jongle, insung mi akim lou teng chule, nopna le kipana jong alhing jou ji pon ahile, insung chu ahong lheh jeng e. Gollhang kahi jeng vangin kapan eidalhah peh toh bangkhai ho chu katong jin, jinei chanei ho bangin hinkho kamang jing e. Nilhah khat kanun kakoma aseiyin, Boi, Minlen, amonga kilungsetpi dongma nanei lou lai ham, eitin chun ken jong, Henu, ipi dinga hiche thu chu neidoh ham, tin kadong tai. Chun kanun jong eidonbut in, Boi, napan eidalhah lhon le insung jong ahong val in, ji nanei ding hi kaphatsah lheh tah e. Kilungsetpi nanei le ji nei ngap jeng tan, eitin chun ken jong, Henu, chutia ji nei dinga neiphatsah ahi mong le, kalungset pen themneo kipui tange, katin ahile kanun, Boi, themneo chu itobang mi ham, koi kho koi venga cheng ham, eitin. Chun ken jong, Henu, themneo chu numei pha, Pathen a kigai jing mi khat jong ahi. Asanga len ho jabol dan jong athemin, chule hekha jousen aseipha soh kei uve, katin ahile kanun, kajah asen, Boi, hitobang numei pha nakimu chu kipah um val e. Themneo chu kamou dingin kadeisah lheh e, eitin ken jong, Henu, themneo hung cheng le nangin jong nopna sah a nasah ding ahi. Themneo chu insunga chale ho jong afel a fel jeng ahi, katin ahile kanun, Boi, apha lheh e. Athu kajah seh seh jong kipahnan kadim e, eitin hiti chun kachunnu toh kakihoulim lhon e. Nilhah an neh jouvin kei jong kakigongin, kalungset themneo te vangkho chu kajon tai. Gari neo bike a kache ahi jeh chun achennau vangkho chu chomlou kah in kalhung pai tai. Chun pasal chapang khat themneo kou dingin kasolin, thingphung lim noiya katouvin hilai muna chun kalungsetnu kangah tai. Phat chomkhat jouvin kalungset themneo jong ahung lut tan ahi. Lhavah noiya asomai mel kavet chun ahoi lheh jengin, kithang-atpi jong aum tangei e. Ahung kipot jol selin ahile ahoina chu nidanga sangin jong ajat chomin kamui. Chun ajah a kaseiyin, Nao, tuni lhah chu itin hung kisem hitam? Nahoi lheh jengin, vetchim hoi nahi tapoi. Ole, lhalam vah noi ahi jeh ahi, namel hoina jong hi lang dehset ham, tin kadong tai. Chun aman jong eidonbut in, Mi chate akam them jiuve. He o, ipi tile bah nati hitam, eitin ken jong kadonbut in, kangai val jeh a kahung ahi bouve. Nangin la neingai ji lou ham, tin kale donbut e. Chun aman jong eidonbut in, Ngai mama e, koiham alungset pen ngailou ding, eitin chun ken jong, Tahbeh a neingai hinam, ole namo seisei ham, katin ahile aman jong eidonbut in, Henge, kangai mong mong e, he o, lhavah chu anom na e na, eitin ken jong, Henge, nang koma kaum jeh in nom kasai, katin ahile aman jong eidonbut kit in, Nang vang sei ding nakivat hih beh e na, eitin ken jong, Nao, lhavah noiyan kachangin touleng nomsa deh ponge, nang koma ka um jeh a bou nop kasah ahi, katin. Hitichun kalungset them neo chutoh lhavah noiyin katou lhonin khao bangin thimthu kasut lhon tai. Chun ken jong kalunga kapoh kichen ding thu chu akoma hiti hin kasei tai. Nao, hinkhoa dinga nei dei lhen ahile, thu khat nakoma sei jing ting, nei noppeh tana, katin ahile aman jong, ipi thu ham hin sei tango U Len, nasei jou phat le donbut nange. Athu ala jong kihelou laiya, iti kanop ding ahi kati thei ding ham eitin. Chun ken jong ajah kasen, kanop ding ahi nati loule kisei ponte, katin ahile aman jong, kanop ding ahi jeh hin seijo, ipi thu ham kahet nom e, eitin. Chun ken jong, nao kicheng tate, nang puiya kahung ahitai, kalunggel nei hetthempi o, katin ahile aman jong, he o, hiche vang chu kanom hih lai jeh, Pathen lungdei in kicheng jona hite. Hitia kimoh chen jing ding vang kagel thei poi, eitin. Chun ken jong, nao, nei lungset le ka insung dinmun jong gel them in lang, kachunnu khankho ding jong gel tango. Kachunnun kajah a insung jong ahong val tan, ji nei jing tan eiti jeh a, nang pui dinga hung kahitai. Dan thenga kichen ding chu ken jong kadei nama e. Ahinla ka insung dinmun in ajil lou tah jeh a, dei jongleng kei dinga hahsa ahitai. Ven, kachung thu sei ding jopa jong kanei tapoi. Ibola kangai pen nangin nei hetthem thei lou ham, katin ahile aman jong eidonbut in, he o, thil jouse kahethem e. Ahinla dan thenga kichen ding natup mong le, hepa um tahih jongle, bolmo vang ahi deh poi, eitin. Chun ken jong, nao, nasei chu adih e. Ahinla ka insung dinmun nangin nahethem poi. Dan thenga kichen ding itile phat sotpi lut nalai ding. Kachunnun puldou mitlhi athih hulmo khu hethem hita vele chun, kichen ding jong da pon ati. Nang jal a kachunnun lunglen puldou silpon banga aban jongle tia kahin sei ahi bouve. Nada jongle akhoh deh poi, katin ahile aman jong, he o, hichu kihou thu thu ahi jeh. Hiche lhakhat lhani chu hetman louva hung lhung pai ding ahitai, eitin. Ken jong, nao, hinkho nom mang nangho dinga lhakhat lhani sot hih jongle, keini nucha a din vang nikho khat jong asot tange jeh. Puldou mitlhi puma hinkho mang ho din lhakhat jong kum khat abang ji e, katin ahile aman jong eidonbut kit in, he o, kei kahung chen le henu lung ol ding hinam, eitin. Ken jong, henge nao, nang hung cheng le chun kipah in hinkho mang tante. Tua jong aman eihin sol jeh a bou hung kahi, katin ahile aman jong, he o, chuti chu ahi mong le, nang pasal nahin, nangma phatsah bang bang himai tante. Kei numei in ipi ba kasei ding ham? Nangin kicheng hitin, inchen jong semkhom ta hite nati le, ikichen ding ahi mai je. He o, tua nei lungset bangin nei lungset jingin lang, kamaiya mitlhi vang hin lonsah hih o na, eitin. Ken jong, henge nao, nahin lungset jing nange, kangai pen nang idia kakahsah ding ham? Phat le nikho chal jing banga kangaina le kalungsetna jong chal jing ding ahi, katin ahile aman jong eidonbut in, he o, kakipah e. Nasei bangin hinkho jong mang jing u, eitin. Ken jong, henge nao, hung o ahile che ta hite o. Jankho jong asot tai, katin, akhut ban jet in katu in kahung kijam lhon tai. Phat chomkhat jouvin keini jong keiho in kalhung lhon tai. Chun kachunnu ajalna muna konin kathoudoh in, henu, kalungset them neo, hinkhoa kachen khompi din kahin kipui tai. Hung thouvin, katin ahile kanu jong ahung thouvin, kipa um e, damsel a nahung vailhun lhon le, vailhunna maicham jong sem u hite o, atin. Maicham phung noiya taona eimanpi lhon tan ahi. Taona aman jouvin, tujan avaigei val tai. Ibol diuva lom ho jong, jingkho avah phat le bol tau hite. Tujan chu hiti hin kicholdo mai tau te, atin. Themneo chu chibai abolin, abol jouvin ajalna mun ajon kit tan ahi. Chun keini jong kajalna muna samang jal din kajal lhon tai. Insung mite kiphatsahna umlou lai jeh chun, nupa hinkho vang kaman khompi poi. Themneo in ipi pi ham aseiyin ahoulim lim e. Ahinlah malaiya pu le pa ten, nupa kicheng thah hon khunlai chunga kihoulim akibol ngai poi. Houlim ibol le lamlhung jou louvin khenna kol ni asuh nom e, ana ti jeh u chun ima kasei nom pon, thipchen kaumin, Themneo houlim chu kamo ngai ngai e. Phat chomkhat jouvin Themneo jong a-imu tan. Themneo a imut ka het phat in kei jong ka kilhim in ahile, ka het lou kah in kei jong kana imu mil tai. Jingkhovah in ka chunnun insunga tu le be ho le pi le pu ngaicheng a kou khom in, Themneo te in a kiphunga che din akihoulim tauve. An neh jouva che ding ati jeh u chun Themneo chu toh ken an ka hon lhon in, phat chomkhat jouvin insung mi ho jong akikhen tauvin, keihon jong an ka ne tauve. An ka neh jouvun ka chunnun, ka chunnu lamkai nan Themneo te vangkho ajon in, kei le Themneo chu ei dalha uve. Phat chomkhat jouvin ka phone ringtone ahung ging in, ken jong koi ham tia ka ga vet le, koima dang ana hi pon, ka chunnu ana hi je. Chun ken jong ka pick in, "Hello, henu, na lhun u hitam, ipi dinga na hin phone ham?" tin ka dong in ahile aman jong, "Hinge nao, tu le tu chun ka lhung tauve. Boi, Themneo nu le pan nangni jao louvin kihou thei ponte ati lhon e. Hijeh chun kino tah in hung lhon o," eihin tin, ken jong, "Henu, ipi dinga keini chu eihin kou kho u ham? Ole khen ding eiti ngap u ham?" ka tin ahile, ka nun, "Ka he hih e boi, ipi hile hung lhon o, ngaidam thum ding ihi nalai jeh un, amaho sei banga ichon diu chu apha ahi jenge," eitin, ken jong, "Hinge henu, hung lhon nange," ka tin ahile ka nun jong, "Boi, ahile hung kino jep lhon o," eitin, hiti chun ka nu toh ka kihoulim lhon e. Chomkhat jouvin Themneo in eihin dong in ka ja, "Minlen, henu chun ipi ahin sei ham?" eitin, ken jong, "Eini jong eihin kou u dan ahi je, nao ipi ti ding hitam?" ka tin ahile, Themneo in, "Ei kou lhon le iche a pha hilou ham?" eitin, ken jong, "Nao, na singsung mite hin ei kai khen got u hinte tin ka gel e. Khen ding eiti leu ipi lung na gel dem?" ka tin ahile aman jong, "Dan theng in kicheng hite ka ti le nang na da a hi chu la. Ka inkoten dan theng a ji na nei teitei ding ahi eiti uva. He o, khen ding eiti jong leu kei vang nom taponge," eitin, ken jong, "Nao, chuti hile che da ngap tate, ei khen kha diu kei vang ka kichai. Nunsetna jouse ka kipoh ta a, tua ei khen leu ipi ti ka kilhamon ding ham? Ken vang nang ka hin ngai val e," ka tin ahile aman jong ei donbut in, "He o, ken jong nang ka hin ngai je. Khen ding eitiu jong hi deh ponte. Ei vailhah nom u um a jo hinte," eiti lai ten, ka nun phone eihin bol kit in ka ja a, "Boi, ipi nahin bol den lhon ham, hung loi loi lhon o, ka ngah lel val tauve," eiti phat in keini jong che dingin ka kigong lhon tai. Ka lunggel anop thei lou jeh chun ka sen angkoi Themneo jah a ka sen, "Nao, chun le jon ipi sei hen lang, khenna ding thim thu lel jong leu, eini vang kikhen poi hite na. Thi chan dia din pangdet jing hite o. Ipi sei jong leu nei dalha hih in, ken jong na dalha ponge. Ka thisan vat khat a um lai sia, nang dinga pangdet jing ding kahi," ka tin. Themneo in jong, "Hinge he o, eini kilungsetna a i pandet jing pou le koiman ei khen jou lhon ponte," eitin, hiti chun lamlhung in ka kihoulim lhon in, ka kihan lo lhon in ahile hetman louvin keini jong ka lhung lhon tai. Chun kihoukhomna chu ka kipan tauve. Keiho bepan kiphonna le suhkhel jeh a ngaidam thumna phat aman jouvin, ka chunnun phat amang kit e. Chomkhat jouvin Themneo pa ahung dingdoh in, "Minlen le Themneo, na kilungset lhon jeh a na kichen lhon ahi tah le, damsunga kilungset jing lhon in lang, kingailu tah in hinkho mang lhon in. Na kilungset lhon le keihon ipi bep ka sei diu ham? Inchen na semkhom lhon ding chu apoimo pen ahitai. Ahinla tunin vang i kipa nau alhing jou tapoi. Ka sei ana ngai lhon in lang, Pathen dan theng in kicheng lhon le chun, iti kipa um in lunglhai aum tadem. Themneo jong jinei kengnei nahi tah le, chondan khandan them in lang, naji le nacha, naji le natehja bol dan them in, nanun ji inei le insunga, ilhunna insung gelkhoh a inungsang jong boipi angaipoi. Ilhunna insung lungset ding, mailhai sela jindot them ding chu athupi pen ahi jenge. Minlen jong jinei nahi tah le, nalung le natha pan in lang, naji le nacha lungmonna din inchen sem in. Pasal in ji hin nei phat le, nungah hoi tam dehset toh abang ji e, ti hi nalunga ching jing jeng in. Nungah hoi ijat in tam jongle naji bou nalungset ding, nalhaset sah louhel ding ahi. Jinei ihi tah le amasapen a Pathen a kingai jing ding hi apoimo pen ahi. ichondan le ithilbol ho jong ichate vetjui thei hina dinga Pathen koma kilhandoh jing angaije. Numei in ajipa jabol ding, pasal in ajinu alungset jing ding ahi eiti lhonin, ngailut jal in tilkhouna thu tampi eiseipeh lhon e. Chuin katoh diuva lom jouse katong un, katoh chai phat un keiho jong kipah le thanom tah in kahung kile kit tauve. Themneo vang numei pha, Pathen a kingai jing mi ahi jeh in mitin seiphat achangin, miten kakoma asei jiuvin, Minlen, hitobang numei pha nakimu hi navangpha mong mong e. Hamsetna dang dangin hamsetna toh jongle chun Themneo nakimu hi nahamphatna pipen khat ahitai. Ama jal in houbung sung jong anom chom in, khosung le veng sung jong anom chom e eitiuvin, ka inneipi Themneo chu aseipha cheh jiuve. Themneo phatna jal in insung jong anom tan ahile, khosung miten jong eingailu uvin, kholai leng mihem jong asun ajan in atam lheh jeng ji e. Kachunnu jong Themneo jal in ahinkho mandan ahung kikhel tan, asen ji pul adouna jong silpon bangin abang thei tai. Houin kai le taona man agunchu jeh chun, KCN ten jong General Secretary dingin ka inneipi Themneo chu alhengdoh tauve. Themneo in jong ajo chanin pan alan ahile, mitin in akipapi uvin, khosung veng sunga aseipha ding mi akichu tho jeng tauve. Kum khat jouvin kasen ji Themneo achung agih tan, nao anei ding nikho jong ahung nai tan ahi. Ni phabep jouvin kanao neina diu nikho ahung lhungin, kasen ji Themneo in thisan tampi seng pumin, meldei umtah chapa khat ahing tan ahi. Pathen in laigil ga eipeh masat pen lhon ahi jeh chun, ngailut jal in Boipu tin kakou jiuve. Numei hinkho vang lungset aum lheh jenge. Chubanga melhoi kasen ji Themneo in cha khat bou anei nalai vangin, ahoina jouse acha khankho ding gelna jal in akeh khat achulpi jeng tai. Ajeh chu numei in cha anei teng, thisan tampi asen a genthei tah a cha le nao anei ji ahi. Isaiah 21:3 a chun hitin akisun e: Hiche mu kaneina a, kathilmu le kajah chengse hi kathoh lel in, numei nao sonat bangin na kasai. Hiche tilou jong Bible hi isim le, nao sonat thoh hah dan toh thil tampi akitekahna akimun ahi. Chule Eden hon a Adam le Eve in Pathen thupeh ana palkeh lhon a chu, Pathen in numeinu ana sapsetna thupi pen khat jong ahi. Numei in nao neina a gimgenthei athoh tilouva jong, achasen chu anoitui a avah hinga, sun le jan a genthei tah a akhoukhah ahi. Numei hinkho lungset umdan gelpha louvin, amelhoina joh kana boipin ahile, cha anei phat in amelhoina chu akeh khat akichai tan. Hijeh chun kei chu athah in kahung kigol lhonsah kit tan, Facebook, WhatsApp dunga nungah melhoi ho chu kaboipi pan kit tai. Nungah kisem jor silsel a lim hung kipost ho chu comment kabol jin, nahoi je, nahoi val jenge. Nang banga hoi ding sep leiya um taponte. Nang nahi ahoi pen. Ahsi jol ning atiu chu nang ngap hi nahim, ti ho pou chu kajih in, asun ajan um chom louvin nungah ho toh FB, WhatsApp a kakidai jiuve. Kei chu gollhang thengsel banga kakisei jin ahile nungah ho chun eitahsan jiuvin, eina dei lheh jeng uve. Tulai pauvin ga kisei mai le, upa kahi phat a chu kahi tilak dehset ham la kahepon. Masanga eina houpi nom jilou ho jong chun, tu phat in vang kahou chanin eidonbut jingun, chule ken kahou lou teng jongle eihin hou jiuve. Kahoupi ding nungah atam lheh jengin ahile, ji le cha toh nuikhomna phat aum thei mong mong tapoi. Hijeh chun nilhah khat ka inneipi Themneo in kajah asen, He o, ipi mong mong naboipi ji a, phat tin le nitin a na phone mai bou navet vet jing ji ham, eitin ken jong kadonbut in, Nao, boipi ding tam ji chu o, loi le gol, u le nao kihoupi ding akivat hih beh e. WhatsApp group ho a sim ding thugil thupa jong atam ji e, katin, kajou kanal chu kaseipeh e. Chun Themneo in kajah asei kit in, He o, thil jouse phat anei ahi. Chule thil jouse aphabep het ngai ahi. Nang vang naval behseh tai. Gollhang chapang ho sangin jong nakhoh joh e. Naji nacha sangin jong na phone joh nangailu tai, eitin ken jong kadonbut in, Nao, leiset khantounan naphah hih laiya ahile, kathilbol hi nahetthem theilou ahi bouve. phunphun da tan, katin ahile aman jong, mi khantouna jouse chu eima dinga khantouna hijeng dihlou ahi. Mi khantouna jong eihon ikhansuhpiu ahi. Ngaji nacha ding jong geldom inlang, ka insung hi itinam, Pathen toh chengkhom kahiu hinam ti jong geldom tango. Phat tin le nitina na phone mai bou navet vet jeng chu iti hithei ding ham? Heo, nang vang katahsan dan toh nabang hih beh e, eitin ken jong, nao, nang jong katahsan dan toh nabang poi. Kana gel sangin naphunse lheh jenge, katin ahile athip chet tai. Hitia phat jousea nungah ho toh kana kihou ji vangin koima vang chu kana hel poi. Jan khat Facebook kakichep le Mary kiti nungah khat kamun, hoi kasa lheh jenge. Kei le kei kakidongin, fake account ahi jeng dem, ole midang lim akoi ahi jeng dem katin. Ama tahbeh ahi hilou hetchetna din a profile sunga kalut in kakhol chil tai. Ama tahbeh ahi kahetdoh phat in, alim ho lah a khat pen chu zoom kabol in, akenga pat aluchan kaven ahile, nolna ding himhim kamudoh pon, ahoina chun ailhim bangin eilhim ngol jeng tai. Chen ken jong friend request kathot loi in ahile, phat chomkhat jouvin accept eihin bolpi e. Messenger a houpi pai jeng ding chu kanom pon. Ahinla injo le eigel se khante. Messenger a houpi pai jeng ding chu kanom lheh in, ahinla injo le eigel se khante kati jeh chun, a photo ho joh comment kabol tai. Hiti chun phat tina comments kabol jin ahile, kahung kihou thei jep jep lhon tai. Eingap sungna dingin thil a post kamu jouse chu comment jong kabolpeh ji e. Jinei chanei akihi tah jeh chun, numei lungthim chu akihe mama jengin, iti numei lunglhaisah ding ham ti chu gollhang ho sangin jong gamchengin akithem jo tan ahi. Hijeh chun akipana ding bou kaseipeh jin, phat tinin Mary lungholnan kakisaboi jing tai. Kaji kacha khankho ding jong gelpha lou khop in, nungah Mary chu pumngol in kangolpi jeng tai. La sempan, bongchal te in hamdong adu jong vang aboi thouve ati chu, kei chunga hung lhung hitan tin, Mary chu kahoupi chanin kadeina le kangaina asang cheh cheh jenge. Setna lampi hi thil phalou ahi, henasa ijui pat le hung kile kit ding hi hah a hahsa jeng ji ahi. Ibokhong phat le bou athah a kakipan a hung kikile thei bep ji ahi lam chu kana hepha pon. Jinei chanei kahi lam jong gelpha talouvin, Mary hel ding bou chu aphat jousen kaboipi tai. Jan khat Facebook kalut le Mary jong ana online pet tah ahi jeh chun, ken jong amasapen a din inbox kabol tai. Hi, melhoinu, ipi nabol hitam, kaga tin ahile aman jong, kamo kijam e melhoipa, nangin le ipi nabol hitam, eihin tin ken jong, o, nop nasa e. Kei bon kihoi louva, nang melhoi kati mana, kei melhoi neihin ti vang chu akitoh mo vale, katin ahile aman jong, Pathen thilsem jouse ahoi soh kei e, ahoimo khatcha aumpoi, eihin tin ken jong, mi chate vang kamthem jiuve. Melhoinu, na WhatsApp number neipeh thei ding ham, katin ahile, ipi ding nati ong ka WhatsApp number, Facebook a kona ikihou le lhingset jeng hilou ham, eitin ken jong, loi le gol hina jal a kihetto kalval a pha um ding ham? Nagel thei le na number chu neihin thot o. Facebook a sei ding um intin, WhatsApp a jong sei ding um hih ding ham, katin ahile, midang vang ana peson hih beh una, eitin a WhatsApp number chu eihin thot e. Chen ken jong atah mong hinam tin, WhatsApp pipi chu kave tai. Ama number tahbeh ahi kahet chet phat in kakipah lheh jenge. Hoi kasah pen nu WhatsApp number kanei chu sana khut jem eikibupeh bangin kagelin, kipahnan kadim jeng tai. Kaji kacha kanungngat in, bang ning langa kakijamin, silpon kakikhu khumin, pon noiya chun phone kathim vet vet tai. Mary toh kakihou lhonna ho po chu kagelin ahile, Mary in melhoipa eiti chu kahin geldoh in, kathim nui nui jeng tai. Chun ka inneipi Themneovin kaja a ahin seiyin, Boipu pa, ipi dinga nanui nui ham, ipi nuijatna thei um ham? Eitin ken jong, nuibom ho po kasima, kanui hi bouve, Boipu nu, katin ahile aman jong, nuina thei um jongle, nuikhom jia pha hilou ham, Boipu pa? Ipi lung mong mong nagel a, naji nacha ding jong gel talouva, phat tina phone bou chu naboipi hitam? Lungdon khoisatna um vale, eitin ken jong, nungah hel dinga neiginmo khat tou ham? Ve o, ka phone hi nungah kiti mong mong jong kahou khapoi, katin. Mary toh kakihouna ho delete kabol jouvin ka phone chu kavetsah tai. Phone avet jouvin kajah asen, nungah nahel e tia kahin ginmo jong nahipoi. Na phone bou naboipi jing hi aval behseh e kati joh ahi. Boipu pa, naji nacha khankho ding hi nagel mong mong lou hitam, eitin ken jong, kagel jeh a naneh diu kaboipi jing hi namu lou ham? Ole nangho holdoh sa nahisah ham, katin ahile aman jong, Boipu pa, neh le chah jenga insung khankho hi lhing jou deh lou ahi. Ji le cha toh nuikhom ding, kihoukhom jing ding ngai ahi. Ngai le nei ngai pon, hou le nei hou nom ji pon, ikichen hi ipi aphatchomna um ham, eitin ken jong, kangai ji nau, nang bou kalungset pen e, ipi manlou pou nasei ji ham, jan kho asot tai, hungin imu tau hite, katin kakoi jin ahi. Chun aman jong chu, nei ngolbol sot hih in, nang ngolbol thei kahi tapoi, eitin ken jong, kangolbol hih e, nao, kalungset jeh a kakichenpi a tua nao jong inei ta hile em, ipi manlou pou nasei ji ham, katin ahile athip chet tai. Chun keiho jong nomin jan sot sa mang kajal tauve. Jan teng naosen ahung kah le themneovin ngailutna neitah in alhembi jin, sun le jan umchom louvin acha khankho ding gelnan aphat jouse apedoh jinge. Ajun a-eh ho jeng jong kakidah e tilouvin asop ngimsel ji e. Kei vang kigol lhansahna a kamah thahtah jeh in angol ngol in bou hinkho kamang tai. Pu CH Boipu Khongsai in ala bolna khat a, Boinu, namel hoina kave chimpoi, lungset thimthu lel ding la kei la upa ta, iban lo ding boi vangse nahitai nati bang beh khun, lung ga kigel thei le phalheh ding ahin. Kei vang Mary a kon kikangse ding chu kagel le hahsa kasa lheh jeng tai. Mary kahin mudoh a konin kana jinei jong kakisih lheh jenge. Kadeival behseh jeh chun kitim jou louvin nungah Mary chu WhatsApp a konin kahel pan tai. Mary, nakoma lungset thu seilou ding kana ti vangin kalungsetnan eijo val tah jeh in tuni khon hin seidoh mai tange, na photo kahin mu nia kipat in seijou lou lungset kahin chanin ahinlah melmu lou lungset ahi jeh in seidoh ngam louvin phat sotpi kana imin napul kana douve. Phat le nikho char jing vangin kangaina le kalungsetna nitina kibe jingin ahile kalungsetna sangval tan imang jou louvin golin tunin kisonglel pumin kalungsetna thimthu kahin lel tai. Golin lunghanna le jachatnan vang neisanpeh lou jenin. Nang lou mona ding dang kaneipoi, jatam laiya lungset deilhen nang bou nahi. Golin kalungsetna hi gelthem inlang, nami lungsetna chu neihin chang jing tan, tin WhatsApp message kathot in ahi. Phat chomkhat jouvin aman jong eihin donbut in, melmu lou lungset athuh hah e ati ho khun nahin phah hitam? Heo, lungset in nopmo vang sa hih in. Facebook, WhatsApp a kon lungsetna hi lungset dihtah din kagel theipoi. Time pass manna ding bep. Lungsetna chu golin iti sangtei hen tia neitep jing ham? Lungsetna lhem ken vang kadeipoi, lungsetna dihtah bou kadei je. Lungset dihtah a nei lungset ahile lungset chul lou din bou thimthu hin lel lou, eitin ken jong, nao, ibola neisun lel ham? Chomkah a ding kati ahipoi, hinkho a ding joh kati ahije. Kalungsetna neisanpeh poupou le nakipana din hinkho jong mang jing nange katin. Ahile aman jong eihin donbut in, heo, tulai gollhang ho amit tam thei val, nang jong katahsan theipoi. Enjo le donlou dai louvin neihin koi khan ati, eitin. Ken jong, mi khat mi ni kigol lhansah vanga mi jouse nasun lel ham katile, aman jong, heo, ahipoi, tulai upa ho jeng jong akigol lhansah thei val un, nang jong gollhang hidin kahin tahsan poi, eiti kit in ken jong, boinu, mi jouse akibang poi, oipoh jouse khu mahajon nahisah ham katin, love jui lasah chu kihoulimnan kanei lhon tai. Chun aman jong, heo, ipi hile khatvei kimelmu masa hitin, chuteng kanop ding hihen lang kada ding hijongle kalunggel seichen nange. Kimelmu khah lou laiya lungsetna vang kape theipoi. Nei lungset tahtah hile kakhouvin khatvei hungin lang, chuteng kamchengin kihoulimna hite, eitin. Chun ken jong achennau vang khomin kadongin, jing nilhah le kahung ding ahi katipeh tai. Ajeh chu Mary jong numei ching ahi jeh in, gahmo heldoh thei vang ahipoi. Ka kinelmu lhon kahsea nopna eipeh lou ding ka hetchet phat in jing nilhah a din ka kitem lhon tan ahi. Ajing nilhah in ka kisem jolsel in ka chunnu le ka inneipi kom in hin khat ka nei jeh in ka potdoh ding angai je ka tin Mary te vangkho chu ka jon tai. Akhosung u ka lhun in Mary chu phone ka bol in ka koudoh tai. Phat chomkhat jouvin Mary jong ahung lhung pai in ka vet le hoi ka sa lheh jeng e. Facebook, WhatsApp dunga a photo ka na mu ji ho sangin jong tahmel a ka mu chun hoi ka san ka dei lheh jeng e. Mi tamjo hi atah a sangin alim a joh ahoi jiuvin, ahinla Mary vang achuti pon, alim a sangin jong atah in gamchang in ahoi jo nalai e. Hitobang in hoi jongle kei dinga vang aphatchomna himhim umlou ahitai. Ahinla ken hiche jong chu ka na kihet pon. Mary toh lungset hinkho mankhom ding bou chu ka gel jeng tai. Chun keini jong ka kihoulim lhon tai. Ken jong ajah a ka sei in, Nao, ka gel sangin jong hoi ka hin san, ka hin dei lheh jeng e. Nang koma ka hung hi vangpha ka kisa tange je, ka tin ahile aman jong eidonbut in, Nang jong ka gel sangin na hoi je ahivanga, upa ka hitai tile chun na kilom e, eitin anu jin, ken jong ka donbut in, Upa ka hile idia na koma ka hung ding ham? Gollhang thengsel ka hi jeh a, nungah theng nang koma ka hung ahi. Nao, ka lungsetna thimthu cheng WhatsApp a konin ka na sei in ahile, gol in na koma hung dinga nei kou jeh in, lungset jal in kei jong tunin ka hung tai. Gol in ipi tiba nei donbut ding hitam? Hiche bou chu ka ngalel ahitai, na lunggel na hin seipeh o, ka tin ahile aman jong, He o, hinkhoa ding monga nei dei lhen a, lungset jal a ka koma tahmel a na hung ahitah le, gol in ipi ba ka sei teitei ding ham? Keiman jong lungset ban jal in ka hin sang e, eitin ken jong, Nao, ka kipah val e, ka tin. Hiti chun molso jou lou ding thimthu tampi kihom tho tah in ka lelkhom lhon tai. Neh lou ding vongga lou gu ka hi lam chu ka na kihet phah pon. Ka dei val jeh chun akhut ka tu in ka dei dan ho le ka ngai dan ho thusim bang chan akoma ka sei in, lungmong tah le lhamong tah in ka toukhom lhon e. Phat chomkhat jouvin Mary jah a ka sei in, Nao, mun chom cheh a um hijongle hen, lungin vang kigeldoh to jing hite na, ka tin ahile aman jong, Henge he o, tahmel a na koma um jing thei hih jongleng, ka lungsetnan vang na chena tina na nung hin jui jing nante he o. Kei tailouva dongma dang ijat na nei kha ta em, eitin ken jong ka donbut in, Nao, lungset dang vang ka na nei kha nai, ka hetkhel lou le mi thum toh ka na kingai kha e. Ahinla lungsetna na san lou jeh in lhepna hon eina jouvun khennan vai ana hom tai. Nang sanga ka lungset ding le ka ngai ding vang amihem in jong um taponte. Kum 500 beh hing ding hijongleng, nang sanga ka dei ding le ka ngai ding vang koima um kit taponte. Kum 100 bep hing din vang apamai jena eini kilungsetna hi. Kum 500 beh lengkhom thei ding hile hen, lung na chim jong umdom nante. Nao, nangin na lungset dang ijat na nei hitam, tin ka dong tai. Chun aman jong, He o, lungset ka het patna nang na hi je, kingai kilungset itobang ham jong ka na hethem poi, nangin nei hildoh ahi, eitin ken jong, Chuti ahile kipa um e, na first love ka hi chu. Kon ipi sei jongle eini vang khen ding lunggel poi te ana, ka tin ahile aman jong, He o, lungtup molso dinga thimthu i lel le idia khenna kol ni kilamdoh to ding ham? Lungtup molsona ding nikho bou ngah jing ding ka hi, eitin ken jong, Nao, kilungsetna sunga hin lhepna jong ahat e. Hijeh chun kijadin pangdet jing inlang, khenna thei thulam leng ho ana tahsan ji hih o. Injo le chungin khennan vai hin hom khante. Ka deilou pen le ka kichat pen chu nang toh kikhen kha ding hi ahi. Nang toh khen sangin kei vang kholsin ding ka nom joi, ka tin ahile aman jong, He o, nei songlel lou jen o, lungdet tah a pang jing ding ka hi bouve. Nang joh ka hin songlel e u, eitin ken jong, Nao, ibola kei nei songlel ham? Kei banga na hin lungset ding set lei a um ponte. Nei songlel hih in. Kingai lheh jongle hen, tujan a din kikhen ta hite o, ka tin ahile aman jong, Henge he o, keiho in chan nei hung thah o na, eitin chun ken jong, ka gari neo a chun ka po phei in ka ga thah tai. Amaho leitol ka phah lhon in khat le khat mangpha ka kithot to lhon in kei jong ka hung kile kit tai. Ka kho chu kinaicha ahi jeh in, kei jong chomlou kah in ka kho ka le lhun kit tai. Ka chunnun eidong in, "Boi, hoilai mong mong a na che ham, ipi kin a na che a, chubanga chu na hung sot ham?" eitin, ken jong ka jou jou ka sei in, "Henu, ka loite lah a eingailu pen Mamang birthday a ka ga che ahi je. Ka hung kile langa Lamka a ka bike sepa kitna kol ho ka hin semsah le ka hung vaigei kha ahi," ka tin, ka nu chu ka lhem lha tai. Jan khu asot tah jeh chun, kino tah in ka kisutheng loi in, samang jong ka jal pai tai. Mary toh ka kingai lhon chu in jo le, ka inneipin eihedoh khante ka ti jeh chun, a phone number jong Mamang tin save ka bol tai. Khatvei kom kom le ka inneipi Themneo in eidong jin, "Boi papa, dongma na nei ngap hitam? Niseh a in kitia beh man louva na vadoh jing jing hi ginmo na um ngap e. In a na um kom jongle toh ding tham ding hol louva na phone tabou na mai na suhto jing jing hi kidang ka hin sa val jing e. Iti behseh jong na hi a, hitia hi hinkho na man jing ham?" eitin, eiginmo dan thua chu asei ji e. Ahinla kei ka kilep them kit jeh chun ka thilbol ho chu eihedoh deh ji poi. Aha phun val teng ka phone a mi toh ka kihoulimna ho chu ka vetsah jin ahile, aman jong seibe ding ahe deh ji poi. Ahinla ka kah lhon vang anom mo cheh cheh jeng tai. Itiba nom ding ham, ken ka ji ka cha khankho ding gel louva nungah ka boipi le anop lou ding chu seilouva jong hetsa ahi. Kei itobanga ka chonna lam dihlou jenga ka lhai vangin, ka inneipi Themneo chun Pathen alhaso deh pon, aphat tinin taona jong amang jinge. Hijeh chun Themneo vang khosung le veng sunga mi seiphat achang jingin, kei vang ka pan adam laiya nei le gou eina lamdoh peh ho chu ka kisonpin, kihaosah tah in, ka nungah helnu kom lang ka jon jingin, adei angaichat ho jouse jong ka chohpeh jinge. Keiho khosunga mi haosa ho lah a akhatna kahi jeh u chun, mi jousen eiging un ahile eihil, eiphoh ngam a jong koimacha aumpoi. Hiti ahi jeh chun ka kimaitopi jousen thupha jeng eiseipeh un, ka nungngat tengle ipi asei jiu ham ti vang ken jong ka japha ji tapoi. Ka ngol jeh a ahat pen le abol thei pen dan a kana kingaito ji chu, tua ka nunggel le angol pen le avangse pen chu kei kahi. Ajeh chu kimaito a min ahil ngam lou, ahivanga umlouna muna min aseiset thei mihem chu mi hamse tah le mi ngol tah tina ahi jinge. Bol thei lheh henlang, ching lheh jeng jongle ama kijouva kisong lou pa chu aseikhel, asuhkhelna hoa jong ngailut jal a ahil ding le atilkhou ding mihem Pathen in agonpeh a, asolpeh ji ahi. Kei tobang mi velou kojin ba eihil ngapchat ding ham? Eihil jouse chu ka kinahpi ding ahet jeh uva, mi jousen ka koma apha pha amoh sei jiu ahitai. Nilhah khat tui kisil dinga ka chen, ka phone battery umlou jeh chun charging ka bol in, in a phone chu ka dalha tai. Ka potdoh kah in, Mary in phone eina bol in ahile kei ka umlou jeh chun, ka inneipi Themneo in call hung chu pick ana bol in ahi. Mamang tia save kibol ahi jeh chun, pasal hiding ham tin, pasal houvin ahou tan, "Hello, he o, ipi thu hitam?" tin aga houpi e. Chun Mary in jong, "Phone neipa umlou ham?" tin ahin dong e. Themneo in jong adonbut in, "Apotdoh e, tui kisil a ache e," atipeh e. Chun Mary in jong, "Amonga nang koi nahi ham?" tia Mary Themneo adoh chun, Themneo jong phat chomkhat akingaiton, nungah hel dinga eina ginmo jingsa ahi jeh chun, hiti hin adonbut tai. "Anu kahi je, boi, nang koi nahi ham?" tin adong tai. Mary in jong, "Henu, adongmanu Mary kahi je. U Minlen ahung lhun phat le hin min call sah o na," atin ahile Themneo in jong, "Henge boi, hin seipeh nange," tin phone akoi lhon tai. Tui ka kisil jouvin kei jong insunga ka lut tan ahile, Themneo in amitlhi ana kitheh theh chu ka mudoh tai. Chun ken jong ka dong pai in, "Ajah nao, ibola na kap ham? Ipi thu uma na lhiso ham?" katin ahile thipchet in aum in, kamcheng khat beh in jong eidonbut poi. Chun ken jong ka dong kit in, "Nao, ipi thu mong mong na jah a na chuti kap jeng ham, ka het nom e. Nei seipeh in," katin alhi ka theh hulpeh in ahile, ahung kisen ja in, nei tongkha sot hih in, nei deilou jeh a nungah dang nahel hilou ham? Nadongmanu Mary chu toh nakikoi lhon tang, eitin, akihei mang jing e. Chun ken jong ka phone chu kaga ven ahile, itobang thilsoh um ham ti chu kahethem tai. Kachunnun eihetdoh khah din kakichat jeh chun, themneo lungdamsahna din kamdam anem heu chan kahoupin ajah a, Nao, lungset tah in nei ngaidam o, tukal bol kit taponge. Nang bou kahin lungset jing ding nahitai. Lungset nei ngaidam in lang kap jong kap tahih in, katin ahile aman jong, nei deilou jeh a goldang sai a nahi tahle thipbeh in neihung da jeng o. Seitam ding jong aum tapoi. Nadei nangai ho chutoh kicheng le chun kipa in natin, inchen khosah ding lung jong gel tan nati, eitin ken jong, Nao, hiti chun lunggel hih tang o. Kalungset pen le kangai pen nang bou nahi je, kalungset jeh a kakichenpi nahi nahet lou ham? Nao, lunghang tahih o, nalunghan le nakilom jou jipoi, katin, akhut chu katuh in kalhem tai. Chun themneo chu ahung kisen jah kit in, najahcha lou a nahin tohkhah ngam nalai ham? Najinu Mary chu gakipui tang, eitin ahile, akihasen val jeh chun, kanun leitol a naosen a-oi oina muna konin eihin phoh lhonin, ipi nakisei lhon a, ibola nakinah lhon ham? Atin naosen chu ahin pon insunga ahung lut tan ahi. Kachunnun kathilbol ho ahetdoh hitante kati jeh chun, themneo chunga kalunghang valin, themneo chunga khut kalhah tan ahi. Kakichen til lhon a kona achunga khatvei cha jong khut kana lhah khah lou lai ahi jeh chun, achunga khut kamoh lhah jeng chu apona valin hakan akap tai. Chun kachunnun eiphoh in, Minlen, angol a nahi a numei chunga khut namoh lhah jeng ham? Nanu kei nei ngailut lou jeh a numei chunga khut nalhah ahi, eitin, eihouse jah jah jeng tai. Jachat kiphatlamna a kading jeh chun seibe ding jong kahepon, thingkul bangin thipchet in kamoh tou thim tan ahi. Chun kanun themneo chu adongin, Themneo, ipi nakisei lhon a, idinga nakinah lhon ham? atin, themneo chu adongin ahi. Themneo chu alungnat lheh jeng vangin, numei ching, numei pha ahi jeh chun, thilsoh ho chu kanu ahetsah nompon, hijeh chun thipchet in aumin alhi chu akitheh e. Chun kanu chu kei koma ahung kit in, Minlen, ipi dia nakinah lhon ham? Ipi nakisei mong mong lhon ham? eitin eidong e. Thilsoh jouse keima nangen ahi jeh chun, donbut ding dan ahahsa lheh in, hijeh chun thipchet in kaum e. Chun kanu chu themneo koma ache kit in, Themneo, phale sele natehpi kihe a, ibola naboina hoa jong kakoma nasei nom lou ham? Nalunggel seina kham jong kahi lou ham? atin, lhasetah in thu asei tai. Kanun lhasetah a thu asei phat in themneo jong thilsoh umdan ho seidoh lou ding ati vang chun, a-im mang jou tapon, deium lou tah kathilbol ho chu themneo kamchanga kona kanun ajahdoh phat in, eihouse jah jah jeng tan ahile kei ding chun ngai ngam ngam jong umpon, jachat um lheh e. Guhthima thil phalou ibol ho, min ahin hetdoh a ahin seidoh phat leu, koi dinga jong ngainom um ji lou mong ahi. Thil dihlou kabol ho kanun ahetdoh kajachat toh, eihousetna kamcheng ho kapohnat val jeh chun insunga jong kaum nom tapoi. Kajachat val jeh chun gari neo chun kahung lhaidoh tai. Lunghang tah le lainat tah a kahung potdoh ahi jeh chun, Mary koma jong kache nom deh pon, hijeh chun suhna ding jong helouvin, asuh atungin kamoh lhai lele jeng tan ahi. Muikho thim pai ding ahi jeng phat in kei jong kakinungle kit tai. Boipu ka-ogin chu leitol a konin kaga galja in ahile kalungthim in, themneo hin ipi abol a, achasen ahi tika sahsah jeng ahidem katin, themneo chu kaga oimo e. Insung kalut in themneo kakou pai in, Themneo, ipi nabol ham? Boipu ka-ogin hi najah lou hel ham? katin ahile, donbutna o cheng aging mong mong tapoi. Chun kei jong naosen kana langa chun kachen ahile, boipu le apinu tilou koima dang kamudoh tapoi. Themneo koma, themneo chu pindan sunga um hinte kati jeh chun, kaga ven ahile koima ana um deh poi. Chun ken jong kanu chu kadongin, Henu, themneo hoiya um hitam? katin ahile, lainat tah in aumin kamcheng khat jengin jong eidonbut poi. Ken jong kadong kit in, Henu, themneo hoiya um hitam kati chu najah lou ham? Hoilaiya che a hiti chan chan a hi in hung kinungle lou lai ham, katin ahile kanun, nang tobang mi phalou ho koma koi ba cheng sot nom ding ham, apu apa gam lhung tante eitin ahile, themneo chu anung jam ahitai ti kahe them tai. Chun ken jong, Henu, ibola nana soldoh ham, nakham ding hichu le em, katin ahile aman jong, kei soldoh ham, nang phatlou jeh a nung jam ahi. Nanaosen hi koi vet ding nati a, naloinu nadel mang ham, kivet tang, eitin lunghang tah in eihin donbut e. Chun ken jong kanu jah a kasen, navet nom lou le hin choi tang o, ken kanaosen chu kivet nange katin. Boipu chu kapo tai, a itia nao kana don khah lou ahi jeh chun, nao don ji jong kahepon ahile Boipu chu akap kap jeng tai. Iti kalhep a alungmon na ding, ijat kabolpeh vangin akalai chu abang thei dehpoi. Boipu ahaka val jeh chun apinu ahungin, nao vet ji jong chula nahepon, anu nanodoh in eitin, naosen chu pomlhah ding agong e. Chun ken jong kadonbut in, ken kivet nange, nang nomtah in kicholdo tan, katin ahile kanun eihousen, naosen ahaka val jeh a adammo doh dan thu chu eiseipeh e. Chuphat in ken jong naosen chu kanu kape kit tai. Kanun, kajah sen Boi, jing le themneo kouvin che o, ama umlou le aboi val jenge, eitin ken jong, Henu, ken na in a kinungle tan kati bon hilou a, ibola kaga nung kou khoh khoh ding ham, che naisai ponge, katin ahile kanu chu ahung lunghangin, Vo mingol, nang gitlou jeh a kamounu anung jam ahi lam nahet lou lai ham? Naga nung kou lou le ama chama hung kinungle ding nahisah ham, eitin ken jong, Henu, kei themmo jeh ahi nai. Hijongle themneo jong them kachan dehpoi. Achasen lai dalhah a nung jam jeng thei numei chu ngailutna neilou ahi. Kei mimo intin samo lheh jongleng, acha khankho ding beh gel le kilom a, anung jam tah jongle, acha beh chu akipui ding dol hichu le em. Hitia um jeng vang hi kei vang kidang kasa val jenge, hitobang numei nung kou kit sanga athahpui ding chu aphajo ahi, katin ahile kanun, Nunlen, nachih hinam, katile, pum ngol a nangol jeng nalai dan hila he, hila na. Jinei kiti hi hinkhoa khatvei ding bou hichu o, najinu athi amang jong hilouva, thah jinei ding nasei mong mong chu hoilang jong navet ham? Mary nati ham, Martha nati ham, hichenu chu koi kit jongle chun nasot dih lhon lou ding ahi. Nangma nakikhol chena, numei hinkho lungset umdan nahet them phat le bou, naji nacha nakoma lungmong le lhamonga cheng thei bep ding ahi. Ibola themneo na oimo mo ham? Numei lunggel chu pu le pa ten um keh bai bang bep ahi, ana tiu khu najah khah lou lai ham? Na engbolna ho agel le lhase kisa val a nung jam ahi. Themneo themmona jong neokhat jong aumpoi. Kamounu themneo banga pha le Pathen a kingai jing numei dang aum tapoi. Themneo tilou numei dang hin puilut thei pon ati, eitin ken jong, Henu, nakou nom le nang chen lang gakikou jeng o, kei vang themneo kouvin che naisai ponge, katin ahile kanun, Kei jeh a jam hi ngap lou chu, ken ibola kaga kou ding ham? Asem ji nangin naga kou ding ahi, eitin, hitichun kanu toh kakinel nel lhon e. Kei vang pasal lungtah kahi jeh chun, numei achasen lai dalhah a nung jam ho kou ding chu kagel thei mong mong poi. Phat chomkhat jouvin naosen jong ajalna muna konin ahung khangin, achunnu aholin akap pan kit tai. Kachunnu toh iti lhep be ding kati lhon vangin anu bou akouvin, Ma, ma, atin akalai ahai thei pon ahi. Achunnun avon adalhah ho chu achom khomin akap kap jenge. Chapang khohelou banga kana ngaito vangin, aumchan le athilbol chun kalhi alondoh sah jenge. Kachunnun jong ave jou pon alhi akitheh jeng tai. Kachapa ahaka val jeh chun, lunggel jeng jong nei thei louvin kaluchang ana doh lou jenge. Mary in avel velin phone ahin bolin, kalunggel anop lou jeh chun, koima jong kahoupi nom pon, ka phone ringtone mao jin jin a ging jong chu kakihetmo sah jeng tai. Kanun, na phone hung a khu koi ham, kihoupi tang, eitin. Ahinla phone a mi toh kihou ding kanop lou jeh chun, thipchet in ka um in ka phone jong chu katham lo anom tapoi. Kachapa Boipu jong akaka nan achol lheh jeng tan ahile, aka o jong asohdoh jou tapon, acholval jeh in a imu mil tai. Chun kei jong samang jal ding tin kajalna khun chung kajon tai. Ahinla kalunggel anop lou jeh chun, mainit jeng jong sim thei talouvin ka um in, kakigelgel nan, jan kho asot lheh jeng e. Ka imut thei lou jeh chun, ka phone kameh va in ahile, Mary in eihin call na ho le message eihin thot ho chu tampi ana um e. He o, ipi nabol hitam? Ibola ka phone call jong na pick lou ham? He o, neihin nung call tang o. He o, ina ti ham? Idinga kamcheng khat beh a jong nei tongdon lou hitam? Ole khen ding nei ti hitam, tia Mary in message ajat jat eihin thot ho chu kasimdoh e. Ahinla kalungthim a pohgih kapoh jeh chun message ho jong chu donbut ding kalungjo pon. Hijeh chun kalimsah tapoi. Kachapa khankho ding gelna jeh in themneo hung kile kit ding bou chu kanom in, ahinla akoma ngaidam thum ding chu kanom kit pon ahile, kei din kigel lhahna ahahsa lheh jeng e. Jan sot samang jeng jong jal thei talouvin kakigelgel nan, jingkho kavah lo tai. Jingkah matah in kei jong kakithoudoh in, kholai lengin kache tai. Kakhosung miten eidong un, Nunlen, themneo toh ipi nakisei lhon a, nungjam jeng ham, ama themmo ham, ole nang themmo joh ham eitiuvin, question ajat jat eibol tauve. Loikhat chun themneo themmo achan un, achasen khankho ding jong gel phalouva, nungjam jeng thei numei chu ngailutna toh chengkhom lou ahi. Anungjam tah jongle achasen beh chu akipui ding hi chu me, atiuvin. Loikhat chun kei themmo eichan kit un, themneo ibola nasuh lhaset ham? Themneo chubang aphatna kanung kou teitei jo. Themneo umlou vang khosung le vengsung jong ahong val e. Themneo sanga pha numei dang kimu jou dih tapon ati, eitiuvin, ajat jat asei uve. Hoi chu la a, hoi chu pai ding ham jong kahe thei pon. Hijeh chun thipchet in miho thusei chu kamoh ngai ngai e. Kapan adam laiya, insung boina ho hi kholai mi koma seilou hel ding ahi. Insung boina ho kholai mi koma isei le, asei boi cheh cheh jiuve. Iboina ho hi Pathen koma bou seiya, Pathen bou hetsah ding hi apha ahi, eina tipeh jeh chun, kei joh kathemmo e, themneo joh amo joi kati nom pon. Hijeh chun mi thusei ho chu kamoh ngai lhah lhah in ahi. Phat chomkhat jouvin kei jong in langa din kanung che kit tai. Kachunnun kajah a, hoilanga nache ham, an nahun nom lou jongle naosen beh hi ve tang o, eitin chun ken jong kanaosen chu kapom in kakicheppi tai. Khovah pet ahijeh chun boipu jong apha lheh jengin kap louvin akichem nilhum hel e. Hitichun kachapa chutoh kakichem lhonin, kachunnun insunga tohthei chan atong e. Nidang san nilhum konin naosen in achunnu aholin akap pan kit tan ahile, lungdon khoisat aum lheh jeng kit tai. Kachunnu toh kakithu a, alunglhaina ding ijat kabolpeh lhon vangin akalai bang thei pon, mama, mama, atin. Achunnu bou aholin akap kap jeng e. Chuin kachunnun kajah a, Minlen, nangin an hin hon o, ken nao ana ve nange, eitin. Kei jong an hon chu kakipan tai. A itia an jeng jong hon khalou pa chun, kamitmo jeh in an kahon tan ahile agenthei kakisa lheh jeng e. Naosen akaka jeng jeh chun an kahon vangin, an jong ana nom joh kaum lhon pon ahile, ka an hon jong chu panna bei bep asoh tan ahi. Chomlou kah in muikho jong ahung thim pai tai. Kachunnun boipu chu leitol a podoh in, alunglhaina din a-oi lelen, nanao, mumut e, atin, ato ol ol in abehpi in, lhim imut ding agong tai. Kei chu lungleng vai tah in kajalna mun a kaum in, naosen ka-o cheng chu gal a konin kamoh ngai lha in ahi. Kachunnun iti alhep vangin abi thei tapon, boipu chu ahaka cheh cheh jeng tai. Chuin kachunnun lainat tah in boipu chu ahoupin, kei tupa boipu, ibola nakaka ham, kap hih o naosen, nachol val jeng tai, hibanga napa angol jeng hi kalungkhampi val e, jungol vei ho jong napa bang lomin si lungmol pouvin te, boi. Nachunnun jong nahin ngai lheh jeng tante. ajalna muna sa mang jeng jong jal thei louvin, achasen nang khankho ding gel pumin alhi kitheh jing inte. Nachun nun khankho ahei them jal a, napu Pul kadou jong silpon banga kibanga, tua napa phatlou jeh a nachun nun eidalhah jeng uvang kathoh them jou poi. Napu Pul kadou le nachun nu hinlai Pul kadou kit le kei vang lunggel gentheina a thidoh pai ding kahitai, boi. Nahung khanlet phat le hepi, kachun nu koi ham tia neihin doh teng ipi ti kadonbut ding ham? Boipu, napa si lungmol jeh a meithai cha nahi jeng ding vang kahin phal thei poi. Iba ilo diu ham, napan alunggel akhel kahsea, mi houlim nopna bep ihi diu ahi maitai, atin, pao theilou lai atupa Boipu chu ahoupin ahi. Kajalna muna kona kachun nu thusei ho kajahdoh chun, kasetna ho kamaiya ahung langin ahile, pasal kahi vangin kakitim jou tapon, kisihna mitlhi long pumin kamoh ka jeng tai. Kakano acheng kachun nun ajahdoh phat in ahung lhailut in eihung lhem tai. Boi, ibola naka ham, kap hih in eitin, mitlhi vachut chut pumin ken jong kanu chu kadonbut in ajah, He nu, nacha kei phatlou jeh a nalunggel genthei jeng hi kave jou tapoi. He nu, lungset tah in neingaidam inlang, kasem ji them neo jong neiga koupeh tan, avelin ken jong engbol kit taponge, katin ahile kanun, Boi, jing le gakou diu ahitai, olmo hih in. Nachapa aka le bon chubang kipona jeh a ibola nang kisan jong senlai banga naka jeng ham, kap hih in. Nang naka le kalainatna akibelap cheh e, eitin, kakisih tahbeh het phat in, ngailutna neitah in eilhamon e. Chun ken jong kanu jah, He nu, kei ngol jeh a hibang natna insung uva alhun jeng hi kathoh them tapoi. Kei jeh a insung achehchao jeng hi kisihnan kadim e, he nu. Kasem ji them neo kangai val e, ama louvin kei mong jou ponge, katin, kisihna mitlhin kalong tai. Kachun nun eilhamon in kajah, Boi, jingkho hung vah phat le them neo kouva iche diu ahitai, kap tahih in, eitin, kamaiya kamitlhi hung longlha ho chu eitheh hulpi e. Chun kachun nun kajah sen, Boi, nangin an ana hon o, kei tu le be ho kou din potdoh ta dinge, eitin, apotdoh tan ahi. Chun ken jong kap lai kabangin an kahon tan ahi. Phat chomkhat jouvin kachun nu jong ahung kile pai kit tai. Chun keini jong kakihoulim lhonin, mi hung kah in an kineh doh hite, kakitito lhonin an kane lhon tai. Ipi akineh vangin lungthim anop talou jeh chun atuina le a-alna jong aum thei pon ahile, an neh jeng jong asuhsah aum thei tapoi. Phat chomkhat jouvin insung tu le be, pi le pu ngaicheng ho jong ahung kikhom kim tauve. Naosen in noi angol lou lai ahi jeh chun, naosen le achun nu khankho ding gelnan, jingkah matah le che ding tin kakiphatsah tauve. Kei vang jachatnan kadimin, hijeh chun thipchen in kaumin, mi kihoulimna ho chu kamo ngailha in ahi. Jinga che dinga kakiphatsah jouvun amaho jong akinungle tauve. Chun kachun nun naosen chu ajalna muna apuiyin samang ajal khompi tai. Jingkah matah a kithoudoh ding kahi jeh chun, kei jong kajalna mun kajonin, imut ding tin kakilhem pan tai. Ahinlah kalungthim a chun thil tampi kagelin, themneo chun le ju hin ipi lung agel lhon dem, themneo hi eihin nungsolpeh lhon nadem, ole ba, khen paipai ding eiti jeng tadiuvem, eihin khen leu, kei hi ipi kati ding hitam katin. Kachang changin kakihouvin ahile, maimit jeng jong sing theilouvin kaumin, kalungthim akham lheh jenge. Chomlou kah in jingkho jong ahung vah pai tai. Jan ni imu lou hela um kahi tah jeh chun, kamitko jong athuhdoh jeng tai. Chun keiho jong themneo te vangkho jonin kache tauve. Themneo te in kagalut leu, themneo in kei eihin mumu chun, lainat tah in aroom langin alhailut jeng tai. Kasat lah lah jeh u chun, kachapa Boipu jong a imutna a konin ahung kingkhangin akap pan kit tai. Alaigil ga Boipu kah ogin ajah phat in, themneo chu thipchen ahungin achapa chu ahung kipom tan ahi. Chapang khohelouva kana ngaito vangin, Boipu chu achunnun apom phat in athipchet jenge. Themneo in achapa Boipu koma chun aseiyin, kei naosen, nachunnu kei nei ngai vala nakaka jeng ji ham Boi? Boipu, Ken jong nang kahin ngai ji dan alamdang lheh jeng e. Sun teng, sun sot tuni lhum jou louva nang bou kahin gelgel jing ji nahi. Jan teng jongle, jan sot sa mang jal thei louva, nang khankho ding gelna a, jing khovah kal bou kangah lel ji ahi. Boipu, napa si lungmol lou hile, hibang lom hin, genthei na tin cheng thoh pon nate na. Nachunnu kei themmo neichan hih beh o boi. Ajeh chu kangai lou jeh a kadalhah jong nahipoi. Napan ei engbolna ho kalhasetpi val jeh a bou kana dalhah kha nahi joi. Boipu, ipi nahung ti ham? Nini le jan ni kah in jong chubangin nahung gong jengin. Tun vang, lungmong tan nate na boi. Naosen, nagentheina jouse, nachunnu anglai hin, gel malin lang, lungmong le lhamong in choldam tan atin, achapa Boipu chu ahoulimpin ahi. Katouna muna kona ka inneipi thusei kajahdoh chun, kisihnan kadimset in, akamchenga aseidoh thucheng chu kangai ngampoi. Mi lah a moh kah jeng ding chu la kanom pon, hijeh chun guhthim in kalhi kakitheh in, bathroom sungin kalut in, lungna chimsel in kagakap tai. Themneo singsung mite akikhop kim phat in keihon jong kasuhkhel nau kaseiyin, suhkhelna chunga ngaidam thumna jong kanei tauve. Ahinla kakinep nau toh abang tapon, themneo inkote chun kichen kit ding sangin kikhen theng ding joh chu adeijo tauve. Themneo pan eihousen, naji nacha khankho ding jong gel louva, jolthah nasai le, naji nacha itibah lungmonga hinkho aman thei ding ham? Ken la pasal phatah nahi ham kana tin. Hitobang bep a hinkho naman. Kachanu chu nang kichepna ding ham eitin, eihouse jahjah jenge. Kei dingin vang jachat kiphat lam aum lheh jengin ahile vetna ding jong kahetapoi. Kachunnun mitlhi long puma thu aseiyin, themneo eipeh kitna diuvin jochanin atauve. Kei chunga alunghan lheh vangun, kachunnu khankho ding gelna jalin, themneo chu hung kile kit din akigonge. Ahinla achunnu le nache theilou ding ahi. Seingai louva nanung che poupou le kacha a jong kasim lhon talou ding ahi, atipeh lhon jeh chun, achun le ju thupi apal keh ngam deh kit poi. Themneo pan ajona pena eivailhah nau chu ahile, themneo nungpui ding nanop leu, Mary jong nahin pui diu, chuni teng kithah hou diu. Nunlen in themneo adei joh ham, Mary joh alhen em? Chun le jo pi le pu angsunga asei chet ding ahi. Mary jaolouvin kihoulhahna um thei taponte. Themneo nadei mong leu kasei banga chun hin bol un. Boipu chu achunnu themneo koma nadalhah nom leu, dalhauvin lang. Nakipui nom joh jongleu, nangho thuthu ahi eitiuvin ahile, seibe ding jong aum tapon, themneo kadei mong leu, apa sei banga kachon diu chu ahi maitai. Boipu chu achunnu koma kahin dalhauvin, keiho chang kahung kile kit tauve. Khosung kale lhun un, kakihou khom kit un, themneo te ina Mary pui ding dan thu chu kasei khom tauve. Loikhat chun, Mary chu sum guhpi a pui ding ahi atiuvin, ahinla loikhat chu ada kit un, hitia chu ibol leu, khonung teng iminset lo bep diu ahi. Chusangin, achun le jo hetsah utin, achun le jo phatsahnan joh pui u hite atiuvin ahile, khat ho loi chun, achun le jon phal lhon ponte. Hiti dinga chun, guhthima Mary ipui diu chu aphapen ahi atiuvin akinel nel uve. Akihoulhah theilou hel phat un kei chu eidong un, Minlen, nangin la ipi lung nagel am hin seiyo, Mary chu iti ipuidoh thei diu ham eitiuvin ken jong kaseiyin. Achun le jo hetsah ding chu eiho dinga ahahsatna tampi um jongle phajo dingin ken vang kagel e. Ajeh chu guhthimin Mary chu pui leu hen, khonung le achun le jon ithilbol ho hin hedoh lhon le ichung thu hi hung sang thei ahi katin ahile, kei sei banga bol ding chu pha asa cheh un, hiti chun kakilul lha tauve. Keiho jong kinom sot louvin, ajan maman kakigong un, Mary te vangkho chu kajon tauve. Ka inneipi themneo hung kile kit ding kanop jeh a, Mary te vangkho kajot jeng vangin kei ding chun jachat kiphat lam aum lheh jenge. Ajeh chu Mary nu le pan jong Mary toh kakingai ahet lhon lou lai. Chuti louva jong Mary koma gollhang banga kana kisei jeh a, Mary in gollhang banga eina gel a eina kingaipi ahi. Thil umdan jouse Mary te in a kaga sei diu chu kagel le kakikhoto mama jenge. Mary somai melmo ding jong kangam pon, chule achun le jon eihin houset lhon na ding chu kagel le chelou thei hen lang, kiche da jeng le kanom tange je. Ahinla kei chelouva hithei lou ding ahi kit jeh chun kalunggel le kahinkho man dan chu ahahsa lheh jenge. Koima hetpeh louvin kachang changin kakihouvin, ipi jong kana bol a, kajachat na ding jeng kakilamdoh hitam. Jachat vang aum tange je. Kicheh theinan nei mai tange katin, kei le kei lamlhungin kakihoulim e. Phat chomkhat jouvin keiho jong Mary te vangkho chu kalhung tauve. Chuin keiho jong Mary te in a chun kache un ahile, Mary chu twi kisil dingin ana potdoh in, anu le apa chun an ana ne lhon e. Mary pan eidong un, ipi thu hitam, ipi dinga nahung u ham eitiuvin, kabebul pauvin adonbut in, kahung vaikon lonau hi athu asauve, an naneh jou phat leu olin kihoulim nau hite atin ahile, Mary pa jong athip chet tai. Phat chomkhat jouvin Mary jong akisilna muna konin ahung kile kit tai. Chabel puma kavaikon jeh u chun, Mary chun, kei thuma hung uva hinte, tia agel hi ding dan ahin, keiho eihin mumu u chun, kipah le thanom tah bangin aumin, amai alhaisel jinge. Mary somai lhaisel sel kamudoh chun, lungset melin kamun, akisil chai tilma ahijeh chun avahset jinge. Mary kipana jouse kasuhkehpeh diu chu kagel le, kadip adamin, ipi jeh a kacheu ham kahin seidoh diu chu kagel le, kadip in tung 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 ati jinge. Kei vang jachatnan kadimin, hahdoh ngam louvin kamai kasel lele jing tai. Mary te akijo phat un, kihoulimna jong kapan pai tauve. Kabepa ahoulimin, thil umdan ho chu abanbanin aseitan ahile, Mary te inko chu alunghan val jeh un amai asan lha jeng uve. Alunggel lou lang beh kaga sei jeh u chun, Mary dehdeh chu alainat val jeh in alhi jong alungdoh leuve. Mary umchan chu katouna muna konin, guhthim chan kaven ahile, lungsetnan kadimin apohnat ding dan ho chu kangaitopeh le kakhoto lheh jinge. Kei dingin vang jachat kiphat lam aum lheh jinge. Ahinla phat chesa a suhkhelna ho chu semphat kit thei ahitapon, achesa chu achesa ana himai tai. Kabepauvin houlimna amanchaiyin, Mary pa chu ahung dingdoh in akisen jah jinge. Najah u chalouva hitobang thu chu ka in a nahung sei ngam u ham? Nangho phatlou jeh a kachanu suhminset ding natiu ham? Kei le anu iti kanop lhon ding ham? Nangho nupa kikhenna a keiho hung jaona ding lampi neokhat jong aumpoi. Nakichen nom leu kicheng un lang, nakikhen nom leu kikhen mai un. Kajah in hitobang thu chu hin vel sei kit tahih un. Kachanu hi nangho jumso thei nahisah u ham? Kangailut dandan hi atepi beihel ahi. Koi nahiu bon kihelouva, hitobang thu nahung sei mong mong u chu nei nuisat lheh jeng u hichu una atin, akisen jah jah jinge. Alunghan val jeh chun ati kithing leu jinge. Mary pa lunghan bol dan chu neh thei hileveng, eineh chai jeng diu dan ahi. Mary jaolouva themneo te toh kakihoutoh theilou diu ahijeh chun, keihon jong kineosah pumin kataovun ahile, Mary pa chun chempong akila in, gangchalin kichedoh uvo, naum sot leu kaban sat lih gam ding nahiuve eitiuvin ahile, keiho dingin jong seibe ding aum tapon, lhasetah in kahung kijotdoh tauve. Mary chu alainat val jeh in akap in ahile, apan aphoh in, hiche mi chavaipa jeh maimai a ibola nakap ham atin, achanu chu asensal jah in ahi. Achanu aphona ocheng chu leitol a konin kaga galjah uve. Ka insung miho chu khat le khat akidongto un, iti ibol diu hitam? Mary jaolouvin la themneo toh kihou thei kit pontin, Mary ipuidoh diu chu la kinep jong aum tahih beh in atiuvin khat le khat akihoulim uve. Loikhat chun, Mary guhthimin pui u hite kati le kaseina nop hih uva hichu la, Mary chun le jon apha, Mary aphal lhon lou ding chu seilouva jong hetsa ahi atiuvin, khat le khat aki-oimo to tauve. Kei vang, ka jachatna le ka lunggimnan eijo val jeh in, lunggel jeng jong ka nei thei pon, thipchen ka um in, mit tungkui bangin mi kihoulimna ho chu ka mo ngai ngai tai. Loi khat chun Mary te in a che kit ding vang ka lungjo tapoi. Mary pa chu kichat a um val e. Themneo te in a che kit utin, thil umdan ho seipeh utin, hichea jong eigel them dih lou u le Mary angeh khoh leu, kiche a kikhen theng ding ahi jeng tai atiuvin, alunggel u chu asei tauve. Ken vang kikhen ding himhim chu ka gel thei pon, ahinlah ka lunggel chu sei leng, ka chunga lungphamo um ding ka het jeh chun, ka mu ka kihup tup in pao thei lou bangin ka um tai. Chomlou kah in keiho jong ka chennau vangkho ka lhung kit tauve. Chun keihon jong ka in cheu ka kijot tauve. Ka chunnun an ahon in kei vang lunggel jeng jong nei thei louvin, ka jalna khun chunga chun ka lom in, lunglengvai tah in hinkho ka mang tai. Ka chunnun an ahon min jouvin eihung kouvin, Boi, hung tang o, an ne ta hite, eitin, ahinlah ka lainatnan eijo val jeh chun, an neh nomna lungthim jong ka nei thei tapon. Hijeh chun ka chunnu koma, Henu, nangin nachangin ne jeng o, kei vang an jong ka neh nom poi, ka tin, ahinlah ka nun, Boi, hung tang o, ne khom hite, ka changin ka neh nom poi, eiti phat in, kei jong ka gachen, an ka gane tai. Ka lunggel asan val jeh chun, ipi ka neh ham jong ka hethei pon, hijeh chun ka bukong ka tul koijin, ka jalna mun lang ka nungjot kit tai. Ka senji themneo le ka chapa Boipu ka ngai val jeh chun, ka kikhen khah diu chu ka gel le, ka lungthim in apo jou pon ahile, thil dangin eidonbut thei tapon, ka mitlhi bouvin eidonbut jeng tai. Phat chesa a ka suhkhelna ho jouse ka lungin ahung langin ahile, kisihnan ka dimset jengin, bi thei louvin mitlhi tui pumin ka kinuhnuh tai. Kap lai bangmo a hinkho ka man jeh chun, ka chunnun eilhemin, Boi, ibola na kaka jeng ham, kap hih in. Chung Pathen in nisen angkoi themneo toh na janggop kit lhon thotho ding ahi nai, eitin. Chun ken jong ka nu chu ka donbut in, Henu, kei vang ka hin nom tapoi, hitia hin sanga thi ding ka lheng jo tai, nei thatdoh jeng tang o henu, ka tin ahile ka nun, Boi, ibola hitobang thucheng phalou ho chu na kama kona na potdoh sah ham? Avelin jong sei kit tahih in, Boi, lungneo hih in, na sempa Pathen in na khankho ding agel jing nai. Kisihna mitlhi long puma akoma taote chu adonda ngai poi. Na lungkhamna jouse Pathen koma lhut le chun aman lungmonna jong hin pe natin, na ngaichat banga jong thil ahin guilhunsah ding ahi, eitin. Ka chunnun ngailut jalin eitilkhouvin eilhamon e. Ka Pathen tailou bel ding dang ka nei talou jeh chun kei jong ka dilsun, mitlhi long pumin taona ka mang tai. Chonse kahi, Pakai nei ngaidam in, na cha ti dinga jong lom jou lou hita jongleng, ngailut jalin ka taona o hi hin ngailhan lang, kinepna bei ka hinkho hi nangma jal a kinepna thah ka nei kit nadin nei panpin. Nang tailou bel ding dang ka nei tapoi. Pakai hin ven, nangma nei ngailutna le nei deisah banga um louvin, vannoi nopsahnan hinkho kana mang e. Ka phatlou jeh in tun, ka ji le ka cha toh jong lungmonga chengkhom thei louvin, singsung miten gibang khen ding tin lunggel anei tauve. Ka ngol jeh in, ka ji ka cha lunlhi tampi ka lonsah in, ka chunnu lunggel jong ka natsah e. Kei mitmo jeh in mi insung jong aboi gam tai, Pakai. Nangin ijakai na musoh in na hethuin soh kei e. Van le lei sempa hingjing Pathen aumsa sumanga aumlou jong umsah thei nangin, nei khoton lang ka senji themneo toh nei janggop kit tan. Lungset jing inting khoto jing tange, nangma kana suhmil jeh a hibang lungjinna hi ka thoh lo ahitai. Tun vang nangma toh lhonkhom in, nangma lungdei lam in hinkho jong mang tange. Ka ji ka cha jong na thu na la hil in ka ting. Insung maicham sem in lamkai jing jing tange, leng jouse leng, Pakai jouse Pakai. Ka setna ho nei ngaidam in lang, ka ngaichat banga thil ahung guilhun na din nei panpin ka tin, taona jong mangchai thei louvin, sennao bangin ka kap jeng tai. Chun ka nun eihung lhem in, Boi, na chol val tai, kap tahih in. Pathen koma na ngaichat ho na lhut ahi tah le, na lunggel bangin guilhung nante, Boi, nom in choldo jeng tan. Lungmong in hinkho mang in, eitin, ka jalna muna sa mang jal din eihung sol e. Chen ken jong kalhi kakitheh hol in kajalna khun chung kajon tai. Kajalna muna kona ka phone kameh vah a kavet le Mary message jong ana um e. Mary message eihin thot chu kasim in ahile hiti hin akisun e, He o, ei dinga kalhilonna ding dep a semthu lungsetna neichan ham, atah ham katin, lungset sangpen in kahin lungset in ahile tun lhilonna jo in kamang tai. Hitobanga chon din jong kana tahsan pon, mel in jong nalom thei poi. Lamlhung jou lou ding lungset hinkho ibol a nana lamdoh a, hinkho ding mong banga neina kipasah a, neina kinepsah ham? Kei vang nang ngai puldou nan lonlhi pumin hinkho mang tange. Hijongle nang beh naji nacha toh lengkhom kit in, tua pat in vang naji nacha lungmonna din hinkho jong mang them tan. Kei khankho dingin vang hung lungkham hih beh in. Kholchen louva lungset kana chan ji a, tua kagentheina a pang ahitai tin, kei le kei themmo kichan inting ana kilhamon mai tange. Hijongle kei neibolna bangin vang lengdang goldang ana bol kit tahih in. Kagentheina ding bep a lungset hinkho ana lamdoh jongle chun, kaka lai lonlhi hi nanga dinga tu le khonung geiyin hamphatna jo in le mai tahen ti hi achaina pena kavailhahna ahi. Hitia Mary in vailhahna message eihin thot kasimdoh jou chun phat chomkhat kakingaiton chun ken jong message kajih kit loiyin kathot tai. Nao, thilsoh jouse hi kei ngol jeh ahi, kangol jeh a kasei dinga lomlou kana sei jeh a, hitobang dei umlou thilsoh hi hung lhung kha ahitai. Lungset in neihethem inlang neingaidam teitei in. Kana deival jeh a kana ngolpi kha le nalonlhi tampi kalondohsah lo ahitai. Chung Pathen janggop lou ihi tin gelthem mai hite. Nao, lungset tah in neingaidam inlang kachunga lhaolha selou jen in o. Kei sanga hoijo le phajo Pathen in pasal pha nahin gonpeh thotho ding ahinai. Kei jeh a nakana ho, nanga dinga khonung teng hamphatna hung pang tahen ti hi kavailhahna le kataona ahi. Kalhoh asat val jeh chun lunggel jeng jong kanei thei pon, kageldoh khamkham chu kajih loiyin kathot tai. Phat chomkhat jouvin Mary in reply eihin bol kit in kasim in ahile hiti hin thucheng akijih e. He o, kei vang nakhut jih jong kasim ngap tapon, na asoh jah kit ding jong kanom tapoi, chule nasomai mel mu kit ding jong kalungjo tapoi. Phat chesa inop len lai nikho ho geldoh a, lhilonpi jing sangin kihou kit da mai hite. Donbut ding kati laitah in, donbut ding kati a message kajih laitah in eihin block doh tan ahi. Chun ken jong ka phone chu kakoidoh in taona kamang in, kaji kacha toh avel a kachen khom kitna, insung kathah sem khom kitna diuvin kataovin, chule Mary jong lunglen puldou adalha a, lungset dang anei theina dingin jong kataove. Taona kaman jouvin kei jong samang kajal tai. Jingkhovah in kachunnu koma kaseiyin, He nu, tuni le Mary te ina che kit ding nati lou u hitam, katin ahile kanun, che kit ding kati hija kahe tahih e. Iloi ho chun che kit ding kalungjo tapoi atiuva, ipi le ken gave nge o, eitin. Chun kanu chu apotdoh tai. Mary kapuidoh thei diu ahipole ankong sema tao ding hijongle khoh kasa pouvin. Hijeh chun keihon jong ankong sema tao ding tin Mary te vangkho chu kajon kit tauve. Hiche nikho a chun Mary pa kichat jeh in mi phabep chu ahung lou jong aum tan ahi. Mitlhi long puma kataona chu Pathen in eisanpeh ahin tin, hiche nikho chun Mary nu le pa lunggel jong ana kikhel lheh in, apha lheh jeng lhon e. Ankong jong eisemsah pouvin. Mary chu themneo te ina kakipui theina diuvin phalna jong eipe tauve. Mary chun le jon Mary kakipui theina diuva phalna eipeh u chun, kalungthim a hiche thucheng hi ahung kilang e, Pathen in achate taona adonda ngaipoi. Kataona ho Pathen in eisanpeh jeh chun, thangvahna le choi-atna jouse ama kapen, ama a kingai jing ding bou chu kanom tai. Chun keihon jong kipah tah in Mary chu kahin kipuijun, themneo te vangkho lang kajon kit tauve. Kei vang Mary somai ve ngam louvin kiphat lam nan kadimset jing e. Nilhah langin keiho jong damsel chan themneo te vangkho chu kalhung tauve. Themneo te akijo phat un kihoukhomna jong kapan pai tauve. Themneo pan japi anga chun eidongin, Minlen, kana sei bangin tuni kho hin themneo le Mary hi koi joh hinkho a chenkhompi dia nadei lhen joh ham? Hin kilhen tan, Mary, nalhen le tuni khoa eiho ikikhen them diu, them neo nalhen joh le nakipui kit diu ahi jenge eitin phat mun eihin pen ahi. Chun kei jong kadingdoh in, kasen ji them neo kalhenge ti ding kati le aseidoh ahahsa lheh jenge. Lunga iga gel maimai le vang ahahsa pon, ahinlah pettah chun aseidoh vang ahahsa lheh jenge. Ajeh chu pi le pu singsung mi ngaicheng koma them neo joh kadei joi ga ti ding chu jachat kiphat lam aum lheh jenge. Amonga jong Mary somai kavet le ahoijin deidei aume. Itiba nungah hoina le nupi hoina chu kitekah thei ding ham? Ahinla kasen ji toh kikhen ding chu kanom pon, hijeh chun kalungthim chun them neo joh kalhenge ti loiloi in tin eisol sol jenge. Them neo ti ding kati le Mary kachunga lhase khante kati kit jeh chun kaseidoh thei pon ahile kakigelgel nan ka ulsa ava lhaleo jeng tai. Kalungthima vel 10 val them neo joh kalhenge kati tan. Ahinlah kakamchang in vang kaseidoh thei poi. Paodoh thei louva kakigel jing jeh chun ahung kikhom mipi ho chun kapaodoh kal ngah lel in eive chut chut jeng un. Hitia paodoh thei louva kakingaito jing laiyin kachapa Boipu chu ahung kap in, "Mama, mama," tin achunnu ahin sam e. Kachapa Boipu khankho ding kagel le achunnu toh kilhakang ding chu kanom tapoi. Ajeh chu mihem khat in iji kikhel thei jongle ihung pen le ichunnu kikhel thei lou hel ahi. Chule ichunnu banga eingailu ding leiset a numei dang umlou hel ahi. Hiche pettah chun kei jong kahung paodoh in hiti hin kahin sei tai. Hinkhoa kachen khompi dingin kasen ji them neo joh kalhenge. Genthei ni henlang nop nikho hijongle thoh khompi din, samang kajal khompi sa le kathisan changsa them neo kalhenge. Tun vang lungset jing ing ting akipana dingin jong hinkho mang jing tange. Sopi Mary jong neigel them inlang, kakhelna ho jouse lungset tah in neingaidam in, kei sanga nahin lungset pasal pha hin kimun lang, nakeng neina a chung Pathen vangboh jong hung chang jing tan. Kei jeh a nagentheina ho le nalhilonna ho hamphatna nale tahen. Tunia hung kikhom chun le ju, pi le pu ngaicheng in kataona hi neingailhah peh un lang, kasen ji them neo toh Christian insung semkhom din neijang gop kit tauvin. Tua pat in Pathen lungdei le nangho lungdei lamin hinkho jong mang tange katin ahile, kisihna mitlhin eihin donbut pai in aban kasei be thei tapoi. Chuin them neo pan tilkhouna thu le vailhahna thu tampi eiseipeh in, them neo kanungpui thei dingin jong phalna jong eipe tai. Kihoukhomna kachai phat un keiho jong kipah le thanom tah in inlam jon in kahung kile kit tauve. Phat chesa kasuhkhelna ho kakisih val jeh chun, lungset sangpen in them neo kalungset tan ahile ama jong akipah lheh jengin ahinkho man dan jong nom asa lheh jeng tai. Them neo phatna ho jal le keima tah jong kakisih a, Pathen a kakingai phat in insung jong anom lheh jeng tai. Insung maicham a taona kaman khom jing jeh un, chamdel in hinkho kamang khom thei tauve. Nikhat ka inneipi them neo koma kaseiyin, "Nao, la khat kahin sah ding ahin, athu hi neina ngaipeh un na, nachunga kalunggel ho hiche jailah a hi kahin oilhah ding ahi," katin ahile them neo in jong, "Henge, he o, hin sa o, nala sah jah louna nikho jong asot tai," eitin chun ken jong guitar chu kasaiyin hiche jaila hi ka-oi tai. Mipa kiti hi insung bulpi ahi, hethem louvin hinkho kana mange. Nei ngaidam in Sen Angkoi, tun vang silung khang jing athou tai. Minu hinkhoa dia nalhinlelna aumpoi boi, aumpoi. Kei joh kahi alhinglel chu, kei joh kahi alhinglel chu. Tua pat in vang nalung lamin hinkho mang tange. Chun le jo banna dia nahin bel mimol ken, nalunlhi tampi kalonsah tai. Nei ngaidam in kabol khel tai. Tun vang nakipana ding bol tange. Inchen khosah ding gel lou khop in gollhang hinkho kana mange. Nang vang numei thoh hat tah nahi, damtheinan nahinkho pui jing hen. Mitlhi long puma hiche jaila ka-oilhah jouvin ka inneipi Themneo in eilhem in kaja. Boipupa, phat chesa nung gel a kapi angai tapoi. Tu hi kaphat ahi tapon, kipa a nuikhomna phat joh ahitai eitin ken jong nao. Phat chesa kanung vet le kasetna bou kamu jin, nang phatna ho kamu jin, kei vang kasetna bou alang e, tua pat a vang kahin lungset jing ding, namitlhi jong kalonsah kit lou hel ding ahitai katin. Hiti chun ka inneipi Themneo chu toh kakihoulim lhonin, khat le khat ngailut jalin kakitilkhouto ji lhonin ahi. Tun vang miten asei jiuvin, nangho mama nahiuve. Imalam jousea kisonpi um le kineppi um, chamdel a nachen khom sehseh u jong hi, keiho a din kitilkhouna theikhop hel ahitai, atiuvin eipahcha jiuve. Tuhin kum 3 ache tan, keini jichan jong Pathen phatthei kachan lhonna laigilga numei khat kanei be lhon tan ahi. Mipa kiti hi insung bulpi ahi ti kahet them phat in, inchen khosa in jong kakhangtouvun, Pathen thu lama jong kamachal lheh jeng tauve. Mary jong hinkhoa achen khompi dingin alungset pen sopi Jamlal kom ajonin phungdang ana chang tan ahi. Hiche thusim hi Pu Love Joy Khongsai in Mipa Kiti Hi tia la khat ana sah a kona lunggel suhtoh hatna kahin sut maimai ahi. Lunglut tah thusim eihin ngaipeh jouse chungin seijou lou kipah thu kahin phongin, chule achaina pena iga kitep nom nau chu ahile, thusim hi ngeina sah a, pha nasah le like jong nahin bolpeh unlang, chule comment ho jong kitilkhouna thei diuvin nahin bolpeh diuvin jong kataovin, chule pha nasah nalai ahile share jeng jong nahin bolpeh diuvin jong kahung taove. Kakipah e, umnau mun tinin damsel sel tau hite.